El auténtico tamaño de los animales. Un elefante de 8.000 kilos en Tanzania. Mira el tamaño de esta majestuosa bestia. Conoce al alimoche cenizo, uno de los pájaros más grandes y majestuosos del mundo. Es el elefante más grande que he visto y beber un cubo de agua en 4 segundos. Si ves esto en tu paseo, ¿qué harías? Mira su tamaño, es increíble.